wawatu wawa chimwene wawa wawa zikomo kwambiri pakhala nthawi kanthawi tikapitapo kanthawi tikapitapo pakhala tenobe nthawi kuti nthawi yapitapo ndikale lumeja kwambiri ndikale ndithu kwambiri nyengo kapitapo ndenda iyayi kupeza nkhani simatha nkhani simaula ndati iyayi tikambiranepo bezi zinthu ziwiri zitatu nanga si chitisireni apresident anu ajaitemo simunayankhulepo chilichonse mpaka napano mbuyo muti kudziwa chithu kuti mumayankhula kwambiri komano munakhala osayankhulapo chilichonse ndenda achimwenewa zakhala bwanji ndimene ndati iyayi zoona mwina mubwere mutiyankhuleko lero koma koma tisanatero ndithu mwina titero kuti yayi mwina tadziwitse omvera athu kuti kodi lero tichezeso tani pano zoonadi comment okay so tadziwitsa omvera athu kuti kodi tikuchezeso tani pano fika nkhani ndithu yayikulu nkhani yofunika kuti tikambirane ndithu pano kwa anthu amene mwangotijoyina kumene ndithu pano ndili ndi bwana amenewa anthu ambiri akhala mukuwaona ndithu kwa nthawi yayitali komano lero it's another special day makamaka kunena kuti tabwera nawo ndithu amenewa ndeno dzina lija tauzeni anthu kuti kodi dzina ndani komanso mwapatsenso moniso tisanayambe kukamba zambiri tauzeni anthu aide dzina langa ndine John Phiri ndipo takhala tikuyenda limodzi kuchoka 2018 zoona kufika mpaka lero zoona ndipo chimene ndikufuna tiyankhulane lero ndi zimene dziko lathu likulingalira kapena tinganene kuti tawunikire kumene tikupita choyamba tikamanena kuti ufulu ndi chinthu chimodzi choti munthu ayenera kulankhula zakukhosi kwake zoona palibe wina angatseke nzake pakamwa palibe tsopano chimene ndadzala pano lerolo chinandigunda mtima kwambiri ichionera kuti namva boma likunena kuti za imfa ya Saulos tisapangire kampeni koma musanapite kumeneko ngotero kunena kuti anthu nonse amene mwasonkhana apa sonkhana chinyinji cha anthu amene mwasonkhana apa takulandira ndithu mu program imeneyi imene timaitcha political corner imene tikhale pano timazukuta nkhani zazikuluzikulu mosabisa mosanyengerera komanso sitimapepesaso tikanenaso chilungamonso komano timayankhula ndi zimene ifeyo tikudziwa pa nkhani mmene zikuyendera ndiye lerolo ndithu tili ndi amenewa bwana John Phiri amene tikhale nawo titakasulane nawo mu nkhani zimenezi komanso kukuveka mphekesera kumbali kuti Bakili Muluzi yagwidwa chachane ndiye tikhalenso ndi anthu oyeneraso mu program imeneyi kuti timvenso zambiri za mbiliso za nkhani imeneyi tatifotokozera mwati pano mwafika mwafikiranji bwana ine chimene chafika chimene chinandigunda kukhosi kwambiri nchona kuti boma lathu limene tinaliyika mu 2020 lamba kuopsa za aliyense m'Malawi apa mwatchula akunena kuti Bakili Muluzi akuti akumfufuza akumfunafuna iwo asavutike mkumfunafuna ameneyo ayi chifukwa afunafuna ambiri ameneyuyu Bakili Muluzi sanayambe lero ayi anayamba kalekale ndiye chimene chikugunda boma la MCP kumanena kuti akufufuza Bakili Muluzi zimene nkhani zimene tabwera nazo pano chinaso toenda kuti tiwale tisatchule dzina la Chilima pa kampeni kapena paliponse pamene anthu akunjikana
ndiye kuti tikufuna ndatsimikizire ndiponso adziwe kunena kuti ngati akufuna kuti ife tisamatchule dzina la South Chilima kapena anthu asiye athetse ndipo ayiwalitse anthu za John Chilembwe, ayiwalitse anthu za Bingu wa Mtalika, ayiwalitse anthu za Kamupanda. Zona Chifukwa sanga chimene chikuagunda mu mtima iwowo ndi chani kuti abwere apa lero akanene kunena kuti anthu asagwiritse ntchito dzina la South Chilima kupanga kampeni pamene tikudziwa kuti mbuyomu aliyense amanena za John Chilembwe. Yes. Ndiye kuti iwowo kuviririzabe. atitsimikizire kuti nkhani ya John Chilembwe ndi yabodza. Atitsimikizire kuti nkhani ya John Chilembwe inali yabodza. Chifukwa ifewo nthamene kunali John Chilembwe ife kunalibe. John Chilembwe wathu amene wamupha pompano ndi Saulos. Zona. What generation yathu munthu amene anakoka anthu mitima kunena kuti tisinthe dziko lathu. Ndiye ngati iwo akufuna kunena kuti dzina la Saulos litchulidwe, please amene apoyera kunena kuti sidzankhulanso nkhani ya John Chilembwe, sidzankhulanso nkhani ya Malemu Bingu wa Mtalika, andi sidzankhulanso nkhani ya Kamuzipanda. Zona zake ndi zimene. Ndiye tikatero tigwirizana. Chifukwa generation yathu yaona zonse zimene zachitika ku Malawi pa nyengo imene iyi yakhala yovuta kwambiri, ndipo amayi ambiri panopa sakutsimikiza kuna kuti Saulos sanafe palibe amene akutsimikiza ngati imeneyi pali. Hayi zona anthu akutita masukani next masukani iyayi timasuke ndithu don't waste them. Ife pano timasuka lero ndipo palibe zoti kapena kuti tabwera kaopa kapena kupenda kuti wina ake akulembera chibaluwa kuti chibwere kapena kuti wina ake anena kuti akuti amene akuyankhula ine ndani ndife Amalawi. Ndife Amalawi. Panopo tiyankhula ndithu nkhani tiyankhula za ndege anthu amene ali disposable kuti ndege ija ikagwe kuchikangawako, anthu amene amadziwa kuti ndege ili ndi vuto lakuti ilibe black box, ilibe EFL, ilibe transponder, ndikuyilolabe kuti ndege ije inyamuke ipite ku Mzuzu. Anthu amene wowo tikufunika kuti lero tifotokoze tinene chilungamo chifukwa muvi woyang'anira umalasa maso. Ndiye lero tikamba za anthu amenewa pali Minister of Information, pali Minister of Defense, pali Minister of Homeland and Security, whatever they call it. Ndiye pali amene amaona za weather. Komanso phatikizapo engineer kapena mechanic wa ndegeyo. Anthu amenewa 5 zinangovuta unena kuti pilot anamwalira pa ngozi imeneyi. Iyeyo anakakhala kuti anapulumuka, anakakhaso pamene fukaona kuti panali vuto lonena kuti amadziwa kuti ilibe transponder, ilibe black box, ilibe EFL, zonsezi zilibe. Ndikulolera iyeyo kunyamuka kupanga fly against malamulo a dziko mene andege kaulukidwe ka ndege ndi chimodzimodzi ngati kuti kuyendetsa galimoto yopanda mabreki, kumadziwa kuti galimoto ilibe mabreki, iwe ndikupanga setup ulendo kumapita kumene kupitako. Ndiye ngozi kukachitika ndimakhala surprise kuti ngozi yachitika bwanji. Yetu wanyamuka pa khomo ukudziwa kuti galimoto ilibe mabreki. So in this case tsoka ilo kuti aboma akutitenga ngati ifeyo tikukhala ma 1970 ma 1980. No, it's not. It's not. Chifukwa chotati ilewo panopa ife tikugwiritsa ntchito technology. Ndipo technology sina amayi. Sina amayi. Andi chimene tikufuna kuti tikambire nkhani iyi lero, report imene akuti final report idzabwere. Final report imene idzabwere sidzasintha chilichonse pa zinthu pa report imene ilipo panopa.
final report imene idzabwere sidzakuza nunena kuti tinayipeza black box icha panopo ndeno tikuyiunika. Sidzakuzani kuti transponder inali ndi mabatile komano ife tinalakwitsa. Sidzanena za locator kuti tinayipeza komano zimene zichazo ndizoti zina mwa zimene zinapangitsa kuti ngozi ija ichitike. Ndiyeno lelolo tipempha a president anthu amene wawa either achotse ntchito or force retirement or anthu apange resign kapena anthu amene apangidwe suspend ndikupanga investigate chimene anasayinira ame commander chimene anasayinira ku ame ndikumalo kuti kwa ulemu kwambiri kumakhala discipline zinthu zoti umatito dziwiratu kunena wala ichichi tisapange ichiya ichi tikuyika miyoyo yathu pachiswe tikuyika miyoyo yathu ndikupezeka kuti ame commander ndikuvomeza kuti aya ndege yakhale kuyenda miyezi yonseyi yopanda chakuti inyamuke izipita. That's negligence. Amene akuyenera kuti either kumangidwa kupanga resign kuti analakwitsa zinthu. Ngati siyeyo tipeze munthu amene anasayinira kuti ndege ameyi kuti inyamuke izipita kopitako ndi ndani anasayinira kuti it's okay is safe ipite kopitako. Anthu amene wawa ndi munthu amene anapatsa president information kunena kuti ndege inafika ku Mzuzu itafika ku Mzuzu ayibweza kunena kuti ibwererenso kulilongo. Minister of information ndi amene mwina anapanga zimenezi. Munthu amene uyu anapangitsa kuti president apezeka kuti alinamize dziko andi dziko sili kunena munthu uja kuti ndi wopusa dziko likunena president munanamiza ndinu munthu wopusa bwanji mmanama zakuti bwanji mmanena zakuti Akonex ndikuze zinthu ziwiri ndikuze zinthu ziwiri mwamva dikirani kati tala ndiye tiveka yawo kuti akuveka bwanji mukudipa ndo kuvani bwino. Okay, chabwino. Bwana tilirizani akuveka bwino bwino. Takulandirani Mr. Patrowe pakhala nthawi yayitali kwambiri. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Mwachizolowezi paja pano sili magawa maswiti mmene timayankhulira khani mukuidziwa kale. Komano tiyasiye bwana John Phiri wakuti atiyankhule tisanapitirize khani za lero mukudziwa kale zimene tikambirane pano mtandi samu vuto la anthu aku Malawi. Yes. Chilichonse amatchula dzina la president. Yes. Akamapanga speech kani nduna yoona zokopa alendo kani nduna ya information akamapanga chilichonse amapanga reference kuti zakomera achakwera zakomera president tikamakhala ngati choncho masiku onse ndiye kuti chilichonse akuganiza pene pachako ndi president yekha amene akuganiza. So nduna payo ngakhale timayipasa ndalama sikuganizayo chifukwa chilichonse chimene ikuyankhula nduna ija ikunena kuti zakomera president. Yes. Ineyo ndakhala president ndinena kuti amene azitchula dzina la ineyo pa ntchito imene ndamulemba ineyo ndimchotsa mawu. Vuto limene achitika apa nchonena kuti nduna zonse zija zimalankhula zimapanga reference kuti zakomera president kutumiza vice president wawo kuti akafikire kumaliro. Zakomera kwakuti zona zonse zija ndiye kuti amene anaganiza ponse paja anali ndi president Chakwera. Kuti Chakwera azitukwanidwa apa lero sikunena kuti zimene amalankhula Chakwera ayi koma nduna zake zinapanga cross reference kuti chilichonse chimene chikulankhula nduna chachokera mkamwa mwa president. Munakula kuti dziko loti chilichonse nduna iliyonse ikulandira zinamba zankhaninkhani koma adibe chimene akunena mbali yake malingana ntchito yake chilichonse akunena kuti chakomera president. Ili ndi tsoka limene ifeyo tidapatsidwa chifukwa chona kuti anthu sititha kugwira ntchito patokha. Anthu timalekera kugwira ntchito ifo chilichonse abwana president. So abwana omwewo
abwana omwe amene anapangira pushiwo abwana omwewo apangeso decision panopa kunena kuti anthu amenewa apangidwe suspend, forced retirement, resign, kapena apezeka kuti achotsedwa ntchito. Mwaona? chifukwa zonsezo zakwera manja akapandopanga decision panopa president tamverana chimene president akapandopanga decision yona kuti anthu amenewa apange zinthu folo zimene tikunenazi, ndiye kuti president akasunga anthuwa tiziona ngati kuti president akasunga anthuwa azi ndiphekitse zimene zikuveka akwathokoza kuti thank you, job well done, munachita bwino, ntchito munagwira bwino, tiyeni tizikhalani. Koma akachotsa anthu azinena kuti ya president anakakha kuti phekesera zikuvekazi, ndiye kuti ndiwo anayikapo dzanja pamenepa, ndiye kuti anthu awawa sanakachotsa ntchito yawo. Koma kwachotsa ntchito zikuonetseratu kunena kuti anthuwa analephera ntchito yawo, either minister of foreign analakwitsa president kuyankhula zosayenera ntchito achoke, munthu wosayenera samafufuza nkhani. Mwaona, samafufuza nkhani. Kenako wa ame ndege ndiyawo, ndege aze ame commander anatinamiza kunena kuti kumene ndege yagwera ndikuchitchire kwanena kuti sitingaone pasipa chifukwa cha mitengo. Ukapanga find out kuti mtengo nali umodzi pamene ndege inagwera, that's a lie. Kumene kuchaso ndikulakwaso akwenera apange resign. On top of that anasainira kuti ndege it's safe to fly, yet napanga fly ndege inapezeka kuti ineyo ndi bwino kuyamba pate munaloke kupangisa kuti zizi panga ujeni pake. I don't know, koma ndizibe my earphones komano it's straight from the phone, so let me maybe come back. Let me come back. It's okay. Komano ndikamayankhula kupanga eko pa. Yeah. So, pazinthu zimenezi pali zifukwa zokwanira folo kuti anthuwa sakwenera sokhala muzintchito. Ndipo as I'm repeating, movie wayang'anira omalasa maso. Zinthu izizi zikadzachitikaso, munthu amene angadzachiteyo kuti amange kapena amuchotse ntchito zidzakhala zovuta fika zapanga reference kunena kuti kunachitika ngozi yakuti anthu aja sanapange resign, anthu aja sanachotsedwe ntchito, anthu aja sanapange retire, anthu aja sanapange zakuti. Ndiyeno ine pano mundiuze kuti ndipange retire sizitheka zimenezo. Movie oyang'anira kumalasa maso ndiye zikufunika kuti panopa if anything a president apange decision. Ndipo nkhani iyi sirisiya mpaka na zimenezo zitachitika ndipo tikhala panotipowa zenizeni tifano titizilowa live pafupi zimene zinachitika. Ineyo mbali yanga ineyo mbali yanga ineyo mbali yanga Okay. Ineyo mbali This is yanga a program whereby I want to put my mouth. So yes, let's continue. Okay, that's good. ineyo mbali yanga yochitika ndikonera kuti president akutukwanidwa chifukwa sakutha kuloza amene anamulembera speech chemene chani ndani. Yeah, go ahead. Yes. Chakwera akutukwanidwa lero Take you to the living room. ndipo Chakwera akugendedwa msewu ndipo sizinati agendedwa zenizeni sizinati yazangoyamba kumene apapa angofika kumene kuti chauze kuti zogendazo sizintha mpaka amene anawapatsa speech imene anadzalankhula ma-11 o'clock ya usiku Yes. pa 10 of June. Yes. Yeah. Maso kuphatikiza pamene popo anthu sasiye kugenda mpakana atapanga ame komanda atabwera kudzapepesa komanso kupanga resign zimene ananena kuti ndege inagwera kotani kokhwitima kwambiri muchichewa chake. Ndege inagwera kokhwitima kwambiri ndipo tikaona pasipa olo ndi helicopter sitingaone zinthu zimene zili pasipa chifukwa cha mitengo. Kukapezeka kuti ndege ili pali mtengo umodzi
inakodwamo mundege mujeni uteyekeza ndi report ndikusainira zosainiratu ndegezi kuti ndege uluke yopanda black box yopanda transponder usazilengeza zing'ono zimenezi zing'ono zimenezi ndangobwereka kunena kuti anakakhala kuti pilot anapanga survive pilot anakapita mundende khani imeneyi unalola bwanji kupanga fly ndege ilibe chakuti koma mwatsoka ilo kaya ndi mwamwayiwo pilot iso analisiya ndiyena tizibwerera stage by stage kodi next to pilot ndi ndani aukeoona zaweza also they are to blame amenera kuipanga advice amenera kupanga advice za ndege mmene zililimu weather mmene ililimu musauluke iyayi khalani kumeko kaya ndi maliro anthu apite magalimoto uzuzu sikutali mmene imathamangira carnival ya magalimoto a president maona mwina popeza lili kwambiri ndi nthawi akuna ikepo mulomo ndani ndike mwene mulomo kuti ndikusiyeni ndikundirere ana. First of all, I want to thank you because ine am always saying kuna uligoda zibambwa ku Malawi. Why are you failing us? Because Malawian men, you are failing us. No. Number one, you having this show, I want to appreciate you because it is just very unfortunate. Kuti tonsefe tikhale kuma yanganira zimene zikuchitika. Imene yachitika dzana ku Nsanje ndi ngozi yayikulu. Chifukwa cha zimene zachitika mabodza amene achitika padziko publicly. Aliyense akumva including ana kumadziwa kuti kwanenedwe chakuti. But nobody want to come out and say something. There's somebody who is behind everything that was said, including MDF. Ndi information yawo yabodza imene ife tikuiziwa nabwera nkuzaya nkula information yabodza. Kulibe manyumba kulibe chani kuli anthu amene anachoka ku South Africa ukafika kumalo kuja ndikuona manyumba ali mphuno. Including report imene anabweretsa president. Who said those things? Who wrote those things for the president? People are angry. We are angry. We can't live like this. 99% of people that are in Malawi, they are not the real citizens. They are there to kill, to destroy. They have to do the right thing. Abwelepoela president azalongosolele dziko. Patene anatiuza zotani. Ndipo apapa ndi mmene zikukhalira whatever is written mu report sisi kugwirizana ndege kunzuzu sinakafike. Come on guys, we can't be like this. Now, ineyo ndikuthokoza ni program mwayambayi ili mino kwambiri and we want them to respond, to answer ziko. Chifukwa this is showing us kunena kuti ndege ija ndizoonadi. BN anaphedwa. Ndizoonadi kuti anaphedwa chifukwa pani mabodza ngati ameniwa. We claim to be the God-fearing country. Who fears God if you are covering this bullshit? Who among us fears God? Ndezi many mwapanga ino ababa. God should bless you. And I still say, that was man trick. That was man slaughter by trick. That's my opinion. Nobody can stop that. And it's coming to publicly. Mabodza akunenedwa. My information akutuluka. Kuti ndizoona. This is manslaughter. Not under our watch. Then you find out continue the program and we want a president kuti atuluke alongosolele dziko ndipo anthu amene apangadi zimene zija anthu amene amapereka ma information ngatali ndi mabodza achosedwe ntchito amangidwe pamene pacha paonongeka miyoyo ya anthu oti zina zisizi kuwakuza zina amangidwe miyoyo 9 anthu 9 and you are telling us you can't come out and then you just let somebody to work as normal. You want somebody to keep his position as normal. You want somebody to live normal life. Seriously? Okay. Yes, it's happening. Nifake mkona kuti is quiet. Chifukwa kunatuluka anyamata awa this man ndima iwalira mmutu mwangama. Anazatuluka and asking kunena kuti tifuna muti uze chifukwa zimene zili mu report mwakuti. There is no response. It's like sakumva. It's like sakumva kena kali konse. Let me tell you one thing that people don't understand. Mizimu yantu amena ajatu ndiyokuya. Nifota kantu ajakujama agenda. People really don't understand. Spiritually, other people cannot understand this. But this is what is happening. Mabodza wa achuruka. It is too much.
even kumene kuli mwana wang'ona kumenye zoti apapa pakambidwa bodza apapa pakambidwa bodza izi ndi zinthu zonena kuna kuti abwere poyera alongosolere dziko tinanamizidwa pa 10 anakachotsa ntchito anthu aja anakachotsa ntchito kuti achotsa ntchito kapena forced retirement alandira ndalama zawo za ntchito imene agwira kuyerekeza ndi resign anthu aja anakapanga zimenezo apresident anakalandira ulemu waukulu kunena kuti well done anthu ena anakaphunziraponso china chakenso kunena kuti guys careless otherwise tisaluza ntchito zathu komano kungowasiya ndikumanena kuti basi inali ngozi as normal. No one is responsible for that. This is why when we are talking and trying to say we are asking questions, we should not ask questions. When you say, can you explain? Shut up. We know we know we lost our loved ones. We can see. We know what is happening. Explain according to what we can. You get it. To be honest, this is we're gonna keep on talking. Oh yes. Kunena kuti generation yathu taona ndi maso athu. We have seen. Generation yathu ntamene John Chilemba amwalira ife kunalibe. Then palibe angabwere panopa lero kumanena kuna kuti musalankhule za Saulos ndi kuti so za John Chilemba tiwale. Exactly, because it's history making. It is history making. Why don't you want us to talk about Saulos? Why don't you want us to ask questions? I mean, it's only somebody who is a devil who would say, don't ask a question. Why? We can see what is happening. No, we're going to keep on. Put it in a program whereby we want the president to respond. He's the father of the nation. He's the father of everyone. He's trying to save Malawians. That's including Wamisala. They must not stop us talking. We know that was manslaughter by trick. We need answers. That's what we need. They must be. Yes, they deserve to be in jail. They deserve to be in jail. Anthu ngati anachotsedwa ntchito kuti zisankho sanaendetse bwino anthu ochotsedwa ntchito ndiyo yathu yamwalira anthu amwalira asachotsedwa ntchito chifukwa chake. Imagine. Until then, and we keep saying those people should not bless. They must hunt until everybody have no peace and do the right thing. Amena panga zola kwika apite kundende. That's where they belong. Tireke kalidelo manga munthu amene wabachimanga zaka 20 kundende. Anthu okupha kumaenda free? No. Anthu apere anthu achayanke ayake zofunikira kumira kuti leo sine ya kaya amekomanda sine napanga zimenezi amkhule munthu amene anapeleka information imene yapanga president kunamiza ziko. Yes, amene anauza so analemba speech ya president amuchule pele pano pati kunena kuti minister of information koma mwina sanaliye mwina analemba speech nda amemwe acha amekomanda analembera kuti zimene zipenera mwina analemba ndi awetha amene amona weather kuti ngachi silingadziwe ndi antosowa anthu about 5 akuyenera kuti ayankhe mafunso ndipo apange resign mwa ulemu angati president amenera kuita osaopa mbuyo. It's our generation. It is our generation. We are the new generation. We need answers. We need answers. We need answers. Our president should come out. We need answers. That was manslaughter by trick. We want answers. We are not going to end like that. Not under oath. No. We will not keep quiet. No. Keep quiet. No. Make it a program. If it's every Saturday, we want the president to reply. We want the president to address the nation. Whosoever did that, we want to see. They must come to answer. Justice. That's what we want for the 9 people that died, including Lafuka Sambala. That was manslaughter by trick. Laugh never went. No more death. This is what we want. Yes. Tidakali pa topic yomweyo ndifuna ndikulimbitseni mitima chifukwa aliyense apapa ndaona kuti mtima wake ndolimba nsana apatuwe banda kuti alankhule. Ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti Saulos asanamwalire anatisira zikwangwani, anatisira masigns ndanena chichewa zikwangwani zimenezo zilipo 9
and chikwangwani lerolo ndauza Malawi chikwangwani choyamba ndauza Malawi chikwangwani choyamba chimene anatisira Saulos kuti lerolo ifeyo titsatire pamene Bingu anafa anasiya chikwangwani koma Malawi tinali mtulo timagona ulendo uno siti kugona ayi ulendo uno siti kugona ayi tigwirisira ntchito technology imene yabwera panopa kuti Amalawi adziwe chilichonse chimene chikuchitika mdziko mwawo tigwirisira ntchito technology imeneyo ndipo siti kusewera siti kuopseza munthu koma aliyense adzimkire kuna kuti John uli pomwepo this is a matter of not kumabwera or kumasaka uyakuyankhula chani timupe uyakuyankhula chani tumupe anthu amene muli ndandale you must know this you were chosen by people and you got to do the right thing. Nobody is above the law. You are not going to get angry, but you're going to do the right thing. That's what we need. Do the right thing. We are going to I get said to out. you, today I'm going to give you the first sign that SKC left. Side imene yoyo aliyense Malawi aizindikire side imene tukwatini pakopa chifukwa ine ndi wa technology ine nimaja technology ine kati ndi wotamba iye abwera ndi ufiti wake ine ndibwera ndi technology yangu tione kuti kumane patatipa zimene zichitike ine ndi wake kumene tsopano tiyeni tonse tizindikire kunena kuti masaidi amene akatisira aja atulutse Amalawi azindikire saini ndinena yoyamba ndamira kuti pali masaini at 9 masaini 9 apewa akupanga represent 9 people who were killed in Chicago. These 9 signs I'm giving you, they represent 9 people who were dead in Chicago. Now the first sign in Dupatani Lerolo Alisa indicated. The first sign. Panopa. Yes, it is now. It is now. They are not resting. They want justice. They want justice. Sign yoyamba imene anatipatsa Saulos asanamwalira. Pachikwangwanipo ndaika azibusa onse Malawi. Ineyo I'm going to expose you guys. Azibusa onse. Expose them. It's our generation. We are tired. We are tired. Ndamene anadza nena azibusa ndamene anadza pangitsa kuti UTM DPP afodi onse akakumana ndi MCP ndazibusa. Oh yeah. Side imene anatisira. So we're going to be hunting you down. Just quiet. We're going to be hunting them down. They are quiet. Let me answer you, Brother John Bamenebo. Quiet. I did give the message. They are quiet. That person now is no more. They are quiet. They just keep quiet. They're just going there. Wala ndila ndalama mayambana sijazinachitika ku ujeni ku Livingstone ya Synod. That's insane. Insane what was meant. A message. I once give a message. If one of the bishops of Catholic can come across this video, he knows I gave them the message. I gave and go down to Mr. Martin Mr. Uzimena kunena Johnny yo. I gave the message to one of the bishops. The message that I was given in my dream. That's a revelation. They should do unthinkable. Those are the people that call themselves men of God because they helped that man, that young man, to go and join this thing. Alliance. God is my witness. And you Johnny, you know what? Continue with the program. I am supporting you, my brothers. I've been in saying Malawian men, you have failed us. This is what we are looking at. This is what we want. You are doing the right thing. We want justice. We are tired. Kuba, kupa, ndikuliwononga. True sons of the soil. This is what I'm talking about. Thank you very much for joining us. God bless us all. Thank you. Bye. Thank you very much. Thank you. Thank you. Mr. Ansam, takusungani kwa nthawi yaitali. Ndeno ndipano ndithu kuti mutiyankhule kuti inu mukuzona bwanji zinthu. Mukhaika ngati mwajama koma mwina muli bwinobwino. Blessings. Ati siyapa. Amene akuonekera moto ajama ndithu. Blessings. Ile mundu ona kapinayi. Maonekera.
Mwabwera ngati coming mwayang'ana mwamba ko. Tiyankhule. Yang'ana mwamba. Yeah, tiyankhule. Yang'ana mwamba. Yeah, tiyankhule it's okay. Musanditengere ineyo ya. Akulu. Akuti akulu. Mr. History is the best teacher. History is the best teacher. Akutero nkhani zake. Lesa timabva akutsekerani, akukwidzinga, akunjarani. Akuti mwino wake wabakiri muluzi TV ali pano. Akutati pano anthu ana anafunsa papa kuti kodi mwino wake wabakiri TV pa program iyi akutanipo momwe azikapanga kanyimbo kate lite Tinauza kunena kuti akumangani komano tikubweretsani pano timve kunena kuti kodi ndinu yodi anu akewo kapena sa amanga munthu olakwika kapena sakhala bwanji. Ndeno tasangana kuti mabwera mukhoza kuzako pang'ono zabakiri muluziyo then kenaka tipitebe ku nkhani yonena kuti inu mukuona bwanji zanthu amene anapanga makamaka ali responsible kunena kuti kumwalira kwa anthu pa ndege kunena kuti mwina careless yonena kuti analoleza ndege kuti ipite kumene kujako yopanda black box yopanda EFO yopanda transponder ndi zina mkatimo analoleza bwanji. Nanga kodi speech ya president yonena kuti ndege nakafika ku Mzuzu kenaka tinauza yonena kuti yayi ibwerere ifike ku Malawi. Amene ali likely is Minister of Information iyeyo anapereka message yolakwika panopa president amaoneka ngati chitsiwo chosadziwa zinthu chifukwa cha makamaka message imeneja. Nangano kwa anthu weather kunena kuti analoleza kunena kuti weather ngakhala amadziwa kuti weather sili bwino analolabe kunena kuti ndege iuluke mmalelemo kupita ku Mzuzu kumeneko mwakambapo zotani. Nangano kwa ma engineers amene amagwira ndege imene iyi peseka kuti mwina amadziwa ndi kunena kuti mwapangitsaso zijazi. Foni sundudziwa kuti chiti mundiva? Mukuveka. Foni sundudziwa kuti chuchitika ndi chani pamene. Koma mwandiva kufanira. Apo muri ya inendo inendo kupitisana. 100% komano sundudziwa kuti foni chuchitika ndi chani pamene. Ife tukuva ndi bwino. Komano. Ya ineso kumva. Okay. Ndeno inuyo anthu amene wawa anthu almost 5 mukuona ngati kuti ndi a president kungokhala as if kuti nothing has happened osachitapo kanthu osafunsa kunena kuti apange resign kapena kuachotsa ntchito kapena upanga question ndi kungokhala normal life kumaganizira kuti mwina final report idzasintha zinthu. Inuyo maganizo anu ndi otani pakhani zimene zili kunena kuti kodi a president apange bwanji poganizira kunena kuti mmene akukhalira chetemo ukhalika ngati kuti akwathokoza anthu aja nimpekedzera zimene zimaveka kuti job well done guys zipitirizani ntchito zanu khalani mwanomo mmene mwaufulu mmene mungakhalire. Mukuona ngati bwanji popeza kuti mwa movie woyang'anira umalasa maso andi mukudziwa inuyo kuti pachitika zambiri mwina mukhoza tipatsako reference iso ya kubuchale kuja ndi zina zotero. Ndifotokozerani mwafika blessings. Ya izikomo kwambiri ndimamvetsera kosera ndi zonse zimene mmayankhula pano. Ndakumvetsetsani mwantima B and ndatola ma points. Mr. John aninapa ndi it's a very long time tacheza. Good to see you always. It's very good. Tiambe chonchi ngani mwina anthu fe. Okay, let's take ngati kuti on a neutral ground. We are not taking sides but on a neutral point of view. Scenario aliyesa kudziwa mezi na khalira pa 10 June maripoti amene akhala kubwera aliyesa kudziwa until the day report linatuluka kuchokera pa tsiku limene linatuluka report mpaka na lero. Now chimene ndimafuna nditene kwa anthu amene akutionera padakali pano chonena kuti ndege zilipo zosiyana-siyana zimagwira ntchito zosiyana-siyana. One, ndege imene anakwera vice president ndi ya military. Chinthu choyambirira tipange recognize that ndege ya military siyenda ngati ndege ya mapassengers imene mayendera. Ndege ya military security features zake sikhala chimodzimodzi ndi ndege
ya mapassengers. Now chimene ungadziwe nchonena kuti ndege ya mapassengers like right now ndi ndi application phone mwangamu nditha kupanga track ndege zonse zimene zikutera mu South Africa munomo tsiku la lero this time. I can see ndege yochoka ku America kuti pano ikuyendera pa Addis Ababa, ikuyendera pakuti yochoka ku UK yadzera uku ikatera ku Lilongwe. All those things I can see using my phone right now. There's an application. Yeah. Komano when we come to military ndege za military zimakhala ndi ma security features ena kuti amapanga disable. It's a fact chifukwa cha security reasons. Now ndege imene anakwera ija inali ya military. When we say military, that means the military itself, they are entitled to disable zinthu zina ndi zina zimene zimakhala mu ndege for security reasons. Amatuza choncho. Even in United States kandi ku America kandi ku UK ndege ya military simangopanga track as it is. But the bottom line is ndege yomwe ya military despite umutha kupanga disable ma zinthu zina ngati ma transponder kandi black box kandi whatever zimene zimapezeka mu ndege mucha. Koma ndegeyo sitanthauza kunena kuti itha kuyenda popanda kuonedwa chifukwa imayenda ku airspace. And each and every country pa dziko lapansi pano ili ndi airspace yake imene onse mayiko pa dziko lapansi ali nazo. Ndege ya ku Mozambique ikamadutsa mmalere mwa ku Malawi kuti ikudutsa ku Malawi imapezeka zoti kuti there is no way angadutse kaya ndi ya military kandi ya mapassengers kaya ndi tindege tomwe titongouluka anthu wamba kandi ma private jet sizingatheke kudutsa mu airspace ya Malawi without the aviation of Malawi knowing kuna kuti mdziko mwathu muno mukudutsa ndege ina yake imene kuchokera kwakuti ndipo ikupita kwakuti. Cholinga chodutsa apa ndi izi. It doesn't happen that way. Even itakhala kuti ndi so chimene ndimakambira zonsezi ka history koseka ndikuonena kuti anthu azidziwa kunena kuti nthawi zina ndege za military amatha kutimitsa zinthu zina poopa kupangidwa hack, poopa mwina kupangidwa attack, poopa kuti adani atha kuidziwa ndegeja kuti okay ili pakuti tenta pange na attack chotere. So we understand kuti ndege ya military ya Malawi I mean ya defense force ina alibe zina ndi zina zimene mwina justification. That is my opinion. Justification yake ikhalina kuti we disabled it for security reasons. Koma airspace aviation ndegeja amaini na adziona chifukwa choti ikuenda mu airspace ya Malawi. That's why itasowa ndegeja ananena kuti atabwera anadzanena kuti ndege itasowa pakadali pano atatipatsa like atatiyankhula president anadzanena kuti tafusa maiko oyandikana nawo ngati Zambia, Tanzania and Mozambique kuti atithandize kuyang'ana. Statement manager it simply means iwo aja anafusa airspace yakumeneko aviation yakumaiko amene achulidwa aja cholinga choti ngati jena panga divert kapena inali ndi emergency landing kapena yalowa kumeneko ndekuti iwo aja maiko aja ayiona mu airspace yakumeneko ndekuti awauza no mdziko mwathu muno munalowa ndege ina yochokera kwanu yochokera ya ku Malawi. That means airspace imene imapanga control mwambamo aviation amadziwa kunena kuti ndege ina iliyonse oloita kha kuti ndi ya ku America ka ndi ya military no matter what the aviation knows. So pano ndege tikukamba za ili kuti inanyamuka according to the report inaenda inasowa. Now the thing is there are so many questions than answers. Ndege chifukwa cha zimene zozo ndi chifukwa chake anthu ambiri pali ma speculation ambiri kuti zinatheka bwanji aviation amene amaona za airspace ya mdziko la Malawi ndege ja mkusowa iwo osayiona mu airspace within Malawi. It means adani atha kulowa mdziko la Malawi ndi kuyenda mu airspace as Malawians without knowing, which you are very vulnerable to be attacked. Ndadaniwo samayiko. That is the point number one. Number two, situation yachitika anatiyankhuladi kunena kuti ndege nakafika kunzuzu inabwererako. A president anatiyankhula na ndani MDF general anatiyankhula
spokesperson akunkuyu anatiyankhula ndikutiuza kuti ndege inakafika kunzuzu kubwezedwa yasokonekera muchikangawa bad weather. Now ripoti likubwera kunena kuti ndege sinakafike kunzuzu. The question is, amene ananena kuti ndege inakafika kunzuzu anakaiona nkubwezedwayo ndani? Now that's the question. Number two, time amamenya press conference Minister of Information ndi agenda akukamba pa podium paja atolankhana nafusa kuti kodi zonse zofunikira mu ndegemo zonena kuti tingathe kupanga find out kuti ngozi yachititsa ndi ichi kapena chapangika ndi ichi zilipo, anavomera kuti zilipo ndipo zili safe. China chilichonse chokudza ngozi muchidziwa akabwera ufufuza akadaulo. Report likubwera likudzanena kuti ndege inalibe black box, inalibe transponder, inalibe so many things tinakamba kali pa pompa anthu ambiri video munayo ya report. Now report latuluka a president sanatiyankhule, so ndigwirizane nanu kubwerera pambuyo pang'ono kudzanena kuti nthawi zina zake amanena kuti wamkulu akakhala pamalo kumakakamirapo kuti safuna kudzuka amakhala kuti pamalopo patani wayipitsirapo kudzuka amaopa kuti pamene paipa paja patani padziwika. In this sense sikuti tikulakwitsa kuganiza kunena kuti someone somewhere in the administration pena pake sipanayende bwino, nchifukwa chake pakuwapangitsa anthu kuyankhula zambiri ndipo they are entitled kuma speculations amene alipo chifukwa cha handling mmene ilili case yake. For example, we are talking of kuti ndi dziko tili mu dziko, takhala ndi ma examples osiyana kuti in a company let's say mukupanga run company yoti ni ma trucks yagwa olo yagwetsedwa yachita ngozi kumabwera anthu ofufuza azafufuza kuti kodi chachititsa ngozi nchani, akachipeza amamba akayaona kodi inali negligence ya driver, negligence driving, amapanga overspeed kapena vuto inali truck iyo kuti amene amayikonza inalibe zipangizo zoyenerera nanga ndi ndani amene amakonza zimenezo, kodi inali ndi overload, amapakira amene ali responsible for that ndi ndani. Ndi anthu akapeza department imene ili footage ndimene imakhala responsible and answerable kuchani kunkhale zija. So right now tikayang'ana mmene zimachitikira ku Malawi, silence kwambiri ku Malawi chimene chimavuta in general ku Malawi kumavuta zoti chinthu chikachitika timati zitha zokha zizisova zokha zimangofera m'mazira. Nobody takes the blame, nobody takes the full responsibility. All pakakhala 40 kukhala panopa even mpaka mamawa, we can give examples. That's the main problem ya ku Malawi, chifukwa chonena kuti padakali panopa report linatuluka the part of the government anangomasulira a Minister of Information kuti report lichankulika muchichewa sana yange after we did, and then you another bit the following day or the second anadzabva kuroko dipajapa autantauza izeti akutantauza izeti anatola zaifezi chandokauza swatu ndipo peze wao ali ndi big following zinali zoti zopheka kwa iwo kuti alesabve kwa iwo kelekeza ndife so iwaja sana nene information manager ndikumbukira so abungwira chane is it CIDF Marian CDEIF, I can't remember that, pali akuluakulu ena anapanga so press conference awo amafusa kunena kuti ngati kholo ineyo chimene ndaonapo kwambiri nchonena kuti in this administration of Chakwera vuto lalikulu ndionera kuti ndikulekelera kapena kuti akumanyozeka kwambiri chifukwa cholekelera. Nthawi zina kuyang'ana kwambiri zinthu zikamala kuika sakukhala bold enough kapena kukhala kuti aggressive, because sometimes zinthu kuti ziyende you need to be not lenient, you be to be toughened. Akudikira mulungu akapemphera awauze chochita vuto lawo ndi limenelo ndiye ifeyo izimenezo ayi. Ndiyeno ndifo yake tikunena kuti zinthu ngati zimene zizi kuyang'anira chifukwa if I was the obviously ineyo ndikanakhala ma questions kunena kuti anandiuza ineyo report lonena kuti ndege inakafika kunzuzu ndi ndani, and ndege
zonena kuti agwera ku Chikangawa ku thick forest komanso zimene zonena kuti ndege panopa kumene yagwerako ndikuti sitingakafikireko ndi chanchana. All those things amene amapanga compile zinthu ngati zimene zizi ndi ndani? Those are the questions that the president should have asked himself. Ndi kukhala bold enough, tighten up the screws, ndi kupanga make sure kuti each and every department ikali responsible. Mukabwera kumbali ya weather amayang'ana kaye kunena kuti ndege zimene zikuluka Malawi munomo ndi weather yathu sizigwira. Even ku America atha kuwauza zoti ndege yanu imaina, let's say ku Malawi kumatera ndege zingati, Ethiopian Airlines kumatera Air Malawi kumatera Kenyan Airways, ndiyo panopa kukutera so ina ya ku South Africa Airlink. Those are ndege zimene ndikuzidziwa ineyo apart from my private jets or whatever amene amatera Malawi. But ndege zimene zisananyamuke amakhala kuti awedza ku Malawi kuja auza kale kuti ndi nyengo kumene ili ku Malawi kuno mutha kutera, musatere nthawi iyi, muratere nthawi yakuti. Ndengati ku Malawi kuja awedza analola kuti ndege nyamuke ku Mzuzu ikatenge vice president ku Lilongwe ibwerereso, iwowo amadziwa kuti ndi mmene ilili weather ndi zotheka ndege ikatani ikatera ikafika ndipo ikatera bwino. Chikhala kuti iwo anadziwa zonena kuti ndi mmene ilili weather iyi, there is no way Donia 228 ingapange land kapena ingauluke kuchoka ku Lilongwe bwera kunoko, definitely akanawuziratu kuti ndege iyi kuno singatere ndi mmene ilili. So chinthu choyamba they approved the weather kuti ili bwino, even though kuti umatha kukazifunga ifolo kwere ndege amakuuzani kuti tikumana ni turbulences ambirimbiri koma ndege pakai kutanibe ikupita. Sometimes zinthu zimene zimakhala overwhelmed ndege ndikugwa zimatheka ndithu, even a weather atanena kuti bwerani nthawi zina zimatha kusintha nyama. So the bottom line is ku Malawi tili ndi vuto loyang'anira zinthu timati basi zatha, zikachitika muja tikakambakamba zimangofera m'mazira. Sitimakhala ndi responsibility yonena kuti tifukule mpaka wina akhale responsible for future reference. Mwachitsanzo ndikupatsani, boma la Malawi linakagula fertilizer ku butchery ku UK. Pakali panopa ndani amene anamangidwako kapena ali kuseva ndende for that mischief kapena misconduct imene inachitika pamene pachi? Ndizochititsa manyazi kuti tizauza maiko anzathu kuti just imagine the whole government machinery inanyamuka nkukagula fertilizer ku butchery. Even though the money was returned, we were scammed actually, ndi ma crooks we were scammed. Amene anapanga approve kuti azitipanga scam chonchija very easy ndi ndani? Mpaka pano ndi ndani? Mpaka pano munthu amene uja sanamangidwe, palibe chimene chinachitika. Kunabwera ma scammers ena bridging, Marian bridging anabwera ndi bridging yawo ya 6 billion whatever stories, kunali kusainira na ministers ndizi anachitonena kuti Christmas yabwera mofulumira than before. Exactly. Mascammers amene ajawa ndani amene if I go to the president ndikumpanga convince ndikafika poyankhula ngati zimezi, that person should be responsible for his or her own actions imene anapanga pamene paja. So the only problem imene ndikuona achakwera administration yawo ikunyozeka kwambiri kapena kuti akuona kuti anthu achakwera is not serious. Chifukwa chani? The circles imene anthu akugwira nawo ntchito akuita ilira kwambiri, aisiya it's too loose, it's too free kuti akuyenda. Mwanena kale mwina mongotsindika ame commander ndi ma statement ake anasiyana ndi ujeni. If for example kunali kunja by now wina akanakhala atapanga resign, ataisiya ntchito, atapanga apologize yekha, atangobwera kuti these things happened under my watch, I'm resigning. So izoti ntchito sinagwire bwino, ine ntchito ndikuitani ndikuisiya. Kaya ndiona za ndege kuti ndege ija sinali bwino, report inanena kuti ndege imasowekera zambiri, inali yoti simayenera kuti ziuluka chifukwa sina substandard actually. Recommendation imene ananena fine. Ndiye kumalawi kuchako anthu amene amakhala ku department ya technical yoona za ndege, fa ndege ija ikatera kumakhala ma engineers amene amadzayiona ichi chikugwira ntchito, ichi chikusigwira mafuta apa kuyenda bwino chanchani, nkuchunachuna ndikuwapatsa ma pilot handover kuti chinthu chichiuluka chili bwino. Those people they should be responsible pa imfa ya anthu 9 aja. Those people by now apateso resign
they should have gone already kuti these things happen in our watch. Chifukwa ngozi ndionena kuti if we don't act now, the problem is in near future it will give us problems again. Chifukwa imapanga cross reference zinthu zikamachitika. Mwachitsanzo mukapita ku court kukakhala milandu amadza kuuzani kunena kuti in 1970 chakuti jaji wakuti anagamula mulandu poyuza izi. Now we tapanganso the same mistake simudzamanga kapena kukhala responsible ifo yakakuuzani kuti ena mbuyo mwadapangapo palibe chimene chinachitika. Why me? Yes. Cross reference yapo ndiye pofuna kukonza umakatatu pano ndivomekeze ndi chemwe nacho kacha amanena kuti apido let the president make a press conference. It's my plea to the president abwere ndithu apa conference aliuze dziko la Malawi ngati mene anafotokozera mwe komanso surely someone somewhere should be fired, honestly speaking, because there's negligence ya anthu kulekelera kuti basi ku Malawi kuno zimangochitika mwambuye chifukwa ku Malawi vuto ndipo you gain respect from people. Kuko waitanetsa anthu aja ndikunena kuti for these reasons I'm firing this one because of negligence. Amene anthu ayambomwimbira manja ayimaso even anthu ena ake ayutm adpp move kuti ayimaso faja kuti iye what komano this silence is like giving people kunena kuti is thanking them ndipachanda kuzani kale kunena kuti awathokoza kunena kuti anthu anagwira ntchito tamadika khalani muzichito thank you very much as if kuti he wanted it to happen. Ndipachanda kale kunena kuti nduna zonse zimayamika zimanena kuti chakomera president chakomera a president chifukwa chonena kuti iwo mwaokha satha kuganiza munthu alibe maganizo oti aganize amafuna kuti president awuze kuti mawu upite ku chibudzi ukanyere ukabwerako ndikuuza mavuto awo ndi limene lolo nje chifukwa chake president panopa agendedwa mpaka tsiku la zisankho. Komano like minister of defense chino ameneyo maendera kayo kuti polisi kuja akaona kuti zinthu zawo zikuenda bwanji mwaona akuenera madziwa kunena kuti mdziko munomo tindi ndege zakuti za ndege za nkhondo zimene zikugwira ntchito ndi zakuti ndege zakuti zikusowa chani zosowa zipangizo zina zake sizingayende. Izi zimapangira chifukwa kuti minister wa defense wa ku Zambia ndi minister defense kayandi wa ku Mozambique amamwimbira minister of defense wa ku Malawi kunena kuti timafuna mutithandizeko zakuti ndiye ujama yako kunena kuti samkaimbeso fuaniso kuti nifuse ame jeno chanchachani iyo jama yako kuti dikira ndi pang'ono apita mu file mwake okay tindi ndege zitatu ndege ziwiri zimene zikugwira ntchito bwinobwino tikoza kubwerekani ndege imodzi tikhalenso ndi imodzi kuti china chake chitati chachitika tikhale safe ndege imodzi ili kuti ili kunja. So iyeyo akudziwapo kanthu amadziwa kuti zimene ndege imene kunyamuka minister of defense ndege imene kunyamuka ilibe zipangizo koma analo akuyenera kupanga design nukusanitu akuyenera kupanga design foto amadziwa kuti zimene zimachitika zinthuzi zinachitika mokhala ngati movuta kwambiri chifukwa kuti simunakwere akuluakulu ena MCP pamene popo ndi pamene ikukhala ngati kuti foul play maona kuti mmene muja munali achimwendo munali ankaka zachitika zimene zija anthu ambiri anakakhala easily kuvomereza kuti I think yes iyi ndi ngozi yeniyeni ili chanchani ndipo ndikukhulupirira kuti mwina a president by now anakathamangitsa anthu ntchito musaiwale kuti achina chimwendo anali kale kumaliro omweko anali akafika kale musaiwale komatu kulitu complication ya zinthu mudziwa kuti kumaliro kuja ali kumaliro akuti mpando pamene okhala achilima anampatsa munthu akuti achimwendo anena kuti sakubwera amene inu takhalani apo musarero khululukani ndikuonjezera kuti yayi
even mpando amene akhalapo bwana anayikapo anthu ena zinamvekatu zimenezo. Okay. Zimene musanditseketse kwambiri. Okay. The bottom line is ineyo personally ndimakhulupirira kuti ndegeja inagwa inali ngozi, right, in general. Events leading to that, they are questionable. The events before, the events during, and the events after the accident, all of them, they are questionable, which makes the speculation to be partially kuti anthu azikhulupirira kuna kuti mwina atundizoona ndege anachita utani ngozi injochita kukoza chifukwa pali ma questions ambirimbiri ngati mwachitsanzo mmene mwanenera mukunena kuti mundege muja munalibe mu anthu a MCP ngati akuluakulu akuchipani akuluakulu ndizoti zodziwikadi kanakhala kuti for example mwina munali a minister achimwendo ndani mmene mujamu anali momwe ikakhala kuti it's a different story for anthu akanayang'ana on a different angle. There is no way judgment. There is no way pay ankaka. There is no way. Anthu aja chifukwa choti ndi ngozi inachitika koma ma speculations amene akuchita ndi handling ya situation ndimene kumapangitsa kuti yankhula kwambiri. So panopa tikunena kuti chimene tikunena pano ndichonena kuti sikuti ngozi chaibwereranso kapena kuti report second report limene likubwera lisintha first report kapena lisintha anything else. It will be just having kuti mwina pa zinthu zimene sanaonjezere pa zimene tinamva kale zija mwina zimene atani abweretse especially on technical aspects ya ndegeja. But mmene ndege inayendera mmene anthu anamwalirira mmene zinengozi zinakhalira zinthu zija zikhala chonchicha sikuti zisintha yayi olo potera chiwiri libwera kudzanena kuti yayi ndege ina akafika kunzuzu nde inakamenya U10 no, it will stay as it is. So yes, olo tadikira second report it will just have technical aspects zimene ndegeja inalili mwina upanga review ma messages ama phone follow anapesekaje mwina zimene zija kuti anatumiza voice mail kwakuti anatumiza message kwakuti amanena zakuti mufoni ya ujeni ya Winnie Nyondo idzapezeka palipoti limeneyo kuti message inena kwa Winnie Nyondo amari too much turbulence in the air. Of course zimezo zita kuchitika koma the bottom line ya program ndionena kuti ku Malawi I think it's high time yonena kuti tent CN uyang'anira zinthu. It's high time so pano yonena kuti tent yambeni kusakasaka when something happens surely someone somewhere has to pay dearly for his or her own actions. Zinthu zisamakhale kuti business as usual. No. Business as usual. Business as usual. Because right now after ngozi jayo we are going business as usual. No one is taking responsibility. So what we are saying is, as a government machinery, as the president appealing to Dr. Chakwera, kunena kuti it's high time kuti ngati mwana wa nyumba mwako iwe ndi kholo mwana wako apanga zopulupudza akakamtibula kuja iwe nkumatipita nkukamenya ana enaja kapena ukakangana nkumampakira mwana wako amakula mu uchitsiro. Koma choyambirira ukapita kuti mwana wako ndi amene apanga zopusa umapumphunta mwana wakoyo kumpumphunta pamaso pa aja kuti adziwe kuti mkuluyu amadana nzopusa. Mwana wolerera pachiro mwana omulera anthu ena mwina sakupa logic imene mukutanthauza apapa akutanthauza kuti a president akuyenera kuchotsa ntchito anthuwa ndiye kupumphunta mwana wako uja kuchita zopusa ndiye kupumphunthako kwachotsa ntchito anthuwa kapena force retirement kapena chanchani zimenezo anthu aphunzira ntchito iyi ndisamaseweletse anali pasanga anachoka fika kungoti ame komando chamuchotse ndiye kuti pabwera wina ndiye winayo adzena pano ndikufunika ndisamale ndege ndiziziyang'anira bwino zinthu ziziyenda bwino otherwise ndidzachoka cha uyo pano ngati nzanga uja mwaona. Yes, munthu uja akukhala akumwatiwa mkaka kumadya folo pa 5 pa tsiku say it's normal as if nothing else. Guys ndikulakwa even tunkhali ime tukamba panoye
even aku family anafunitsitsa family ndikunena kuti tikufuna munthu amene anasainira kunena kuti kapena anapanga cross check kunena kuti ndege is fit to fly. Tukuna munthu amene yoyo ndikuzani apa te munthu chakho zikalowa kundende for negligence apa mulungu ubone anthu ambiri maona akhoza kukalowa kundende kuti munthu uja akufamily atafuna olo achipani atanena ndikupezeka kuti kupeza kuti ndiwakuti amene anasainira ndiwakuti olo mwakuti amene anthu ena akakhoza kukalowa kundende kuti mwina akufamily let's give them time o mwina sakufuna kuti azikumbukira olo pali zina zimene zikuatsamwitsa olo alibe idea kuti akhoza panga zimene zozo komano ali ndi ufulu kunena kuti tufuna tidziwe munthu amene anasainira kuti ndege tani iwuluke ndi ndani. Anakakhala kuti pilot anali moyo anakampezanso kuti pilot kuti iweyo umadziwa kuti ndege libe chakuti bwanji unawuluka nayenso anakakhala kuti ali moyo anakakafikanso kundendeso for chani negligence. Izi zimachitika ibini pa nsewu magali moto eneniwa wina kuchoka ngozi kuchitika ayangayi inalibe chakuti amakupezeka kuti amakuza kuti iweyo wapha anthu osachimwa pachifukwa cha chakuti umadziwa kuti galimoto yako ilibe chakuti iweyo wayenderabe galimoto ichi ukalowa kundende ndithu chifukwa chopha anthu through negligence. So exactly we have all this and sima lawyer komano tikuzidziwa zinthu zimene why is it so hard for the president to make a decision? What is so hard for the government to make a decision? Why is so hard for maybe free lawyers in Malawi or Jancha to make a decision to nena kuti tikufuna anthu akuti atifotokolezere zakuti zako maloyers ku Malawi kuchako atakhala pamodzi ndikunena kuti ifa yachilima ndazisawo 8 ifa manager sitikudziwa bwinobwino kuti kodi chinachitika ndi chani. Tikufuna chilungamo kuchokera kwa army commander oona za nyengo minister of information chakuti anthu amene wandikwayika pamodzi ndikunena kuti tikufuna mafunso ndipo mukapata kuti yankha bwinobwino ntchito yanu kuthera pamene tikufuna ndi chani. Nanga inkwala panga inu chifukwa sabale awo kapena tizinene iyayi ndi zimene ndanena kale zija kunena kuti business as usual ndimene makhalira ku Malawi chifukwa choti chinthu chikachitika timatiza gwazata tizipitani ku Malawi tili ndi zitsanzo zambirimbiri kuli anthu kumene kuja anaba chimanga ndikukawo cha what office just like that atikusowetsa umboni khali basi imango parliament ichaso amene kuti mungu ndikhulukira ndimalizitse kugulitsa chimangachi mkulu amene uchali you understand so mene chamwene inakafika parliament atagulitsa chimanga chambirimbiri akuti mungu ndikhulukira ndimalizitseko mugulitse chimangachi cha imagine tukapezeka akwemala aujeni andanawa akachachi anti-corruption bureau ombudsman inabweretsa ripoti kunena kuti kusankhidwa kwa kachache sikoyenera iyayi sanatsatira mulo iwowa is not qualified for this job. Anthu anayankhula manyuzipepa anayankhula kenaka ndere akachachebe ndimwanabe kwemala mpaka napano kodi guys sizoseketsa nchifukwa chake dziko lathu lija lingatukuke amwene aujena apindwa chamana kuti apita amene kuti dziko lathu tufune dzakhale ngati Singapore. Ku Singapore mati kungotenga china chake kutaya panja kundende kukodza pena pakeso kundende amwene iwonapezeka kuti ndi discipline chilichonse chanchacha koma kumene kuchako amwene tati tingoti tikhale serious kunena kuti tapeza munthu akukodza pa mtengo ndikumunenera chanchana kukamanga khani je isefukira masiku ano kuti kumamanga ukupeza amanga anthu kaya munthu uja akakhala kundende kuja kaya 2 weeks kaya 3 weeks kaya chancha at least waphunzira china chake kuti sapange sozopusa ulendo uno ndikalowe nchani ndikalowe toilet
koma mwene umatha kuona kuyenda pafupi mbali mwa mtsinje mtaunimo mwina mulimbi chacha umuona munthu wavula ndithu akudzithandiza akubiba ndithu komano anthu osachita kanthu mvula ikabwera ikokolola zimene zija madzi omwewo kumusi kwa mtsinje akatsukira chinangwa chomwecho ife losatsuka m'manja tikutenga chinangwa chino tikukuta kolera mbwe amwene kolera mbwe kumanena kuti tithetse kolera so bottom line imene tanena kale ndionena kuti ku Malawi zimachuluka kuti zifera m'mazira so it's high time ndionena kuti guys tikayankhula zinthu zi action on the ground. Tinali ndi nkhani mwachitsanzo ya ku Nokma kunali parliamentary committee ija ikafufuza kuti amayi wa Nokma uyu timamiti ndani uyu misi ndani uyu timakamba Buluma anabwera kuzaliuza kuna kuti ya ni mauzidwa izi ni mapangidwa izi ndiya chief of staff chan izi ndizi khani inathera ku inafera m'mazira malere koma ngani menja kuti titenge on a serious note ndi nkhani yovuta kwambiri kuti on a national level it's very embarrassing kuti someone somewhere can just sit ndi kumangopanga ma guidelines ngati akupanga nyumba mwake pamene akupanga zinthu za dziko zinthu ngati zimene zija. That's why dziko la Malawi tili anthu osaukitsitsa pa dziko lapansi pano chifukwa cha zinthu zoti tipatayirira ndi kuyang'anira. So the Z generation imene ilipo pano pai with the technology imene appealing as zathu aukukulu mukati if the thinking capacity iliyonena kuti zinthu zizichitika mmene zinkachitikira nthawi yakamuzo kuti abasa zimangotha chifukwa cha mantha zinthu simasiku panopa padakali pano kumalawi kuja kaya president ativa kaya sativa kaya kwa anthu amene amapita tikuwapempha president kunena kuti be bold, take an action. Ngozija tatele mazirayi just like that. No, someone somewhere has to pay dear. Even Kikuyu anamfusa ntolankhani kwina akanamfusa Kikuyu kuti maliro a vice president mwachita spend drama zingati up to now report budget in drama yana napanga sana kubweretse mpaka panopa. And it was hard for me to hear from him unena kuti he was like a brother to me. Amwene brother wanu wamwalira pangozi yosadzwika bwino anthu amene apangitsa kuti ngozi ichitike mungangowayang'ana zona. Mungangowayang'ana aya ngozi imene yandipweteka kwambiri. He was like a brother to me. If enagwira ntchito tinasankhidwa cha ngozi yachitika basi mungoyang'ana unena kuti it's normal ngozi inachitika cha. No, that's not right. That's not right, guys. Kani iti zakati tikamba mpaka na action idzarani idzachitika. Kaya tizikamba mozikizira kuti azimva kubweteka tizikambabe komano action tizisuntha pang'ono munthu ukafuna kuti munthu akuyankhe umafunika uponda pa mwendo pang'ono ukaponda sakuyang'ana umapitiriza be kuponda sakuyang'ana umapitiriza be kuponda ukaponda sakuyang'ana ne upondetsetsa ngati sakuyang'ana umadzadaba kuti kapena sabato yake ili ndi chitsulo kutsogoloku kapena bwachi sakufika bwachi mwaona ndeti khala beti kuponda mpakana atiyang'ane kuti yang'ana kwake ndi decision ichitike ayankhe kunena kuti yayi guys nditakhala ndinaona kuti yayi mwina akuti ayimitsidwe ntchito andiyeyo ngati munthu ngati president akwayenera kwayitana anthu amenewo kwayitana ndi kukhala nawo pasi akuluakulu mmene amapangira ndi anthu akuluakulu amayitana mukadzamva kuti manager wampira wapanga resign sikuti amapangira resign ku nyumba kwake ya amamuyitana kubwera conference ndikumuwuza nena kuti ase tufuna tikuchotse ntchito komano ikhala ngati kuti zavuta iwe tufuna upange chani upange resign ndalama tikupatsa ndalama zako komano ife tufuna kuti tisinthe management ndi mmene president yachana kachita kwayitana anthu aja guys sakunamizeni ndi nkhani zimene zinachitika zija inu munanamiza anthu kuti galimoto inagwera
kuzimitengo inagwera poyera inu munapanga authorize ndege kuti nyamuke yopanda zipangizo zina zake inu ndi weather munapanga cheki iwe Minister of Defense ntchito yako sunakwanitse iwe chakuti Minister of Information unandipangitsene kuti ndiyankhule zolakwika mwakuti ndaganiza zona kuti mupange resign kapena chifukwa ngati Valentino Pilaje sangakhale ame komanda pa zaka 11 iwo akhala kuti aseva mwina 20 years mwina more than that so anthu ngati amene achawo akhoza kunena kuti akhale apange timati chani forced retirement chifukwa kuti apanga retire komano alandirabe ndalama zawo zimene apanga save kuyerekeza ndi kupanga resign ukapanga resign amakupatsa ndalama tochepa ta miyezi within komano ukapanga retire kunena kuti guys ndagaza zopanga retire mwakuti akupatsabe ndalama zako zimene waseva zaka zonsezi ndithu kuti ngati amekomanda mwakuti maona so president akwenera kwawo itana anthu amene akuona kuti akukhudzidwa kwambiri ndikuwauza nena kuti guys pangani zakuti ngati simupanga ndi panga chakuti maona chifukwa kumalawi kuja kuli habit yonena kuti no one wants to resign no one kulibe ndithu ndimene zikufunikira panopa nzonena kuti tigwiritsa ntchito technology tiyamba amene akupanga vawo kakhala MPs kani councillor aliyense sitinamfunse ndike kuti abwere pa public pa ntchito ya public ayi pa ku public iwu sungakhale kuti iwe uzikhala wachisisi ayi ndiye tizikhala tikwaonetsa anthu ma salary yawo ndi lifestyle yawo imene akukhala manyumba amene akumanga zonse zitiyamba kuzitulutsa chifukwa tikugwiritsa ntchito AI ni chinthu chimodzi chimene chabwera ukachotsa mabodza pa dziko lapansi so anthu awa mabodza awo onse anthu pompano ayamba kwaona. Christopher Nazombe, there's a link there if you want to join. I've just sent the link. Follow the link. It may come up. Ndingomaliza apa nditseke fortuna mawa ndichito ndakapa Friday ndakhala Friday. Mwina Joseph ndithu timalize komano mwina Christopher akozongobwera mwina ndikena kake tsadzone ngati tamkhomerera. Tisana chokepo mafuna ndingonera comment ya moto ne maganja. Amanena kuti amaopseza JB kunena kuti boma likozo kulanda passport titenea molongoswa mwachidule kunena kuti palibe munthu amene akuzokhala stateless chifukwa choti boma acho amulanda passport yake munthu amene amalandira passport tinganene kuti iye anakaganiza pakati pa JB ndi amwenye amene anadzadza kumalawi acho amene akuzuza azibale athu amene akuzuza passport ndi ndani amwenye that's like it. And you, unless you are ndi Joe Citizen of Kajoti, ukapanga Joe Citizen ndio tunapanga disown dziko lako ukakhala pa nena kuti utakhala kuti uli ndi Joe Citizen akhozokuza unera koma musadzabweresa muzikhala komweko kwa inuyo ndi kumene muli komano without Joe Citizen ndeno I'm with you kunena kuti sanga ku timangofuna tikuonze kuti sichida choti iyeyo aziyopezera kuona kuti munthu asimala nkule chifoti kapati uli kunja kuti ku America kapena uli ku Europe boma likhozo kulanda passport boma libe mphamvu lilibe ndi mphamvu limodzi amara president kama I don't know kuti amafa zimene zokuti amakenza abantu kuwanja I don't you know to be clear you are indigenous from the country where you were born anakapanga research wina kwe miguna wa Kenya anaesera kumulanda passport atafika pa airport kuma anambwezera passport ya kumaso anasumiraso chani anasumira boma tamu za mbili nitima kufati kwa zembali kuma apapa ndanga si topic ya lero ndali yandeke ndiye tibera soma topic eka kuti titani tadziwitse achakwera kuti situkugona ndipo tsiku limene sawo salamwalira mpaka lero ambiri sili kugona mpaka lero ndiye aende pasi ndiyezo ndiye poti tinakhala chete asagenze kuti zimenezo zifera mmazira ayi ndipo iyi kubwerapo paliso zambiri zimene anatisiyira kuti tizitulutsa tizigotuka zokha
zingotuluka zokha. Amene anamsira sakudziwika koma zili kutani zingotuluka. Ndizo akuzekereso kuti zikubwera. Chen, get the cup from there. Ineyo apa ndikusazikeni fa mama wa 6 koloko ndikhala ndili pa ntchito. Oyayi chabwino. Mwina titelo ndithu ndikwesera mtumizira linki akuti sangapeze linki ujeni makamaka uyu Christopher. So guys, kungomalizitsa tikutero ndithu kunena kuti yeah, kungomalizitsa guys, tikunena kuti guys, kungomalizitsa pepani munthu nendobereka ndi anaso chanchande amadzati sakapeza so daddy naso apart from me, so I just need to do it. Okay, kungomalizitsa guys, tikunena kuti anthu amene akukhudzidwa ndi ngozi ya kuchikangawa imene inapanga claim miyoyo ya anthu 9 phatikizapo Army Commander, Minister of Defense, Minister of Information chifukwa chowanamiza president, aona za nyengo ndi even including engineer or ministers of Homeland Security, whatever you call it. Anthu amenewa apange resign, forced retirement, kapena apangidwe suspend mu zintchito zawo. Tikupempha president achite zimenezi kuti iwowa alandire ulemu. Anthu amenewa kwasunga mu zintchito zawo, anthu amene akuoneka kuti akukhudzidwa ndi negligence imene inachitika pamenepa, kukhala ngati a president akwasangalalira kuti job well done, munagwira ntchito yapamwamba, ntchito zanu zimenezi ndi kukwezeranso ni malipiro. Koma kwachotsa zionetserapo kunena kuti imene chadi ndi ngozi yeniyeni, ndipo president munthu amene anamwalira amene apanga claim kuti was like his brother, ndiye kuti akumulira bwino. Zoona Mwine ikolo kusaka ndi ngozi yeniyeni ndithu kuti 100% ngozi. Komano mmene ananene ya blessings patuwe panda kuti the way zinthu zizapangidwa hando zikukhalika ngati kuti zupereka mafuta kuti mwina aditu nanga anthu abwenji sakuachotsa ntchito, anthu abwenji sakupanga resign, anthu abwenji sakuakhazika pasi, sikuayamikira uku kuti anagwira ntchito yopambana nanga ndi chani. Koma kungoachotsa anthu adziona president akubva kuwawa ndi 5 minutes alandira ulemu, ndipo alandira ulemu, ndiponso sagendedwa, ndipo mwina kampeni iyenda bwino. Fa kampeni apapatu ivuta, adziwe zimenezo kampeni ivuta chifukwa aliyense Malawi panopa anaona ndi maso ake. A president atulepa sudindo ayi, a president asatulepa sudindo, a president akhalebe pa udindo wawopo, komano he should act. Iwo anabva zotaita apapa iwo kuti wina wake sana kanamiza dziko. Mwaona apapa iwo akukangana demano akulephera kuluma. Akufuna kuti president oluma, oti akaluma muchamaneneza late bingu antalika nikakugwira ndikata amaki saka pale amene akakutsekulire mselo yawo ndi president amene tikufuna, osati president oti anthu akungoti zakomera chakwera ine kwamachula dzino langa I don't know why you cannot get it, so I can't do anything else apart from that. Ndarumiza linki kawiri kose katatu kose suku, you can't get it, I don't know why. Imafika bwino ndithu link komani you can't get it, so there's nothing I can do about it. Then ndikagwira ntchito isikomo kwambiri achimwene, ndathokoza kwambiri. Ndathokoza munafika ndiponso onse aja anafika aja ulendo utawuya tenga nthawi mosamaso wa chonchi yayi ulendo utawuya ali sasa dikira kuti ulendo utawuyamba basi. Zikomo kwambiri. Zikomo awa ndithu ndi bwana John Phiri amangoyika kuti iwowa ndithu JP, iwowa ndi John Phiri mzukuti amazukuru ariwo lero lo anafatsirako. Simafuna kuti tatukwane matapaseke taunikire kumene tikupita, taunikire tifana anthu osokera, taunikire adakati ku dziko lakale ife ndi South tinawoloka tili ku dziko la nyuwani, ndiye koseku
zonse zimene akuchita iwo kuti kuziona ndipo apapa atsimikize kuti zonse zizituluka pa nthawi ikufika. Ayi zikomo kwambiri achimwe. Zikomo. Nakunyadirani kwambiri. Zikomo. Okay, zikomo. Inu mukudzabwera kudzatsanzikana ndi anthu basi sinanga zimapanga kaye amati manera kaye zabakiri akuti bakiri Muluzi TV admin nditi nali ukapona sawo admin zabakiri chabwino matsanzika apa ndiye mwina muli chomalizira cheni in the nutshell. yayi chomalizira nkhani ndiyoti zonse mwakuangula mwakamba nkhani yayikulu ndionena kuti china chilichonse chikachitika kapena kuti amati in politics there is nothing that happens by accident. Sizimatheka in politics. Everything in politics is planned. So ngati munthu wapanga chinthu chonena kuti is negligence, is unacceptable, should be responsible for his or her own action. What we want now, it's an action that should be taken kuti zinthu ngati izizi in the near future zisadzachitikeso. Chifukwa ena they are going to take advantage out of it and they will repeat it again and again and again. Chifukwa zakhala zochitika mbuyomu inu mukumbukira bwinobwino kuti takhati kukamba pompano anthu ambiri anaphedwa nkhani zake za politics. Imfa zake seriously zosadziwika bwino. So bali ndionena kuti zinthu ngati izizi kuti zisamachitike. Tisamati iyayi mwina ndi ngozi, iyayi mwina anawapha, iyayi mwina anatere. To avoid those things, to avoid speculations, we are speaking of vice president here. Situkamba za munthu wamba iyayi. Wachiwiri wamtsogoleri wa dziko. It can't just go like, can't be business as that. No. And being so, is claiming to be his brother, and you can't just let it go like that. Like that, exactly. And so it's not just one person though. It's like a lot that's of what them. I'm saying. 9 lives. So ngani yake ndithu ndi imeneyo mwakuangula. Tithokoze kuti lero munabwera munachita choncho komanso tithokoza anthu munabwera kudzaonera pano. Guys, let me just justify this. Ine siwabakiri Muluzi TV. I don't know where it's coming from. Anthu ambiri akuti wabakiri Muluzi TV amumanga ine sana nimange. Ndili kunyumba ndithu bwinobwino palibenso amene angandimange chifukwa palibe chimene ndalakwa. Ndikadzachimwira dziko kapena boma kapena malamulo ndidzanjatiwa ndipo mudzamva. Koma padakali pano ayi ndithu ndili bwinobwino si ineso wabakiri Muluzi TV mmene anthu ambiri amanenera. Ine wabakiri Muluzi TV sindumudziwa, sindudzora amachokera kuti amakhala kuti I don't even know. Bakiri Muluzi ndimayidziwira pa pompano pa Facebook pompano. So let me clarify that. For anthu ambiri amaona ngati kuti iyayi ndine wabakiri Muluzi TV. No. Ine si bakiri Muluzi TV. Mwina ndimire pamenepo. Ayi ndikuyamikireni kwambiri kumatubodza mwa. Bwanji. Mwabwera wina wakeso uyu akuti Junior Mkwezala. Nde sali pakamera iyayi. Wabwera baba komano sali pakamera. Ngobwera kumatubodza. Chigo Chigo na Yesu alipandima.